Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidir rasul wa ila hadrati muratib muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Imam Syaraf bin Yahya An-Nawawi wa ila Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim Hafid wa nakhussu khususan al-hadrati Abu Yahya Mas'ud Dahlan wa Abu Ya Muhammad Kamal Fawi Syifa wa Ummina Khalifatuz Zahra wa ila hinal karim Gus Malik salam amin wa ila jami'i walidina muallimina masyayikhina wa dzawil huquqi alaina wa ila jami'i man yu'ammir hadzal masjid wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah pengawasan rutin Riyadhus Shalihin rahimakumullah. Pada pagi hari ini kita berada di pertengahan dari permulaan bulan Dzulhijjah yang perlu kita ingat kembali bahwasannya dalam satu tahun ini bisa jadi apa yang kita kerjakan pada pagi hari ini, saking pengawasan rutin, saking saking iktikaf kita sedaya, saking ibadah sholat kita, zikir kita dan lain-lain, bisa jadi ini akan menjadi amal ibadah, amal taat yang paling baik dalam setahun. Karena Kanjeng Nabi Muhammad SAW sampun pernah menyampaikan kepada kita selaku umatnya, paling afdolnya hari, paling utamanya hari bagi umat Islam adalah 1 sampai 10 Dzulhijjah. Ya, 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Segala amal baik yang kita lakukan, segala amal taat, amal ibadah kita lakukan di hari-hari itu memiliki pahala yang paling besar. Sampai sahabat sami tanglet, wala jihad fisabilillah ya Rasulullah. Ya, tidak ada yang bisa mengalahkannya. Sampai sahabat bertanya, walaupun jihad fisabilillah, ya, berperang di jalan Allah yang nilai fadilahnya sangat besar di sisi Allah. Kanjeng Nabi jawab, na'am, wala jihad fisabilillah. Walaupun ada orang jihad, orang lain jihad berperang di jalan Allah, tidak bisa mengalahkan pahala, ya, oleh pahala umat Islam yang dilakukan pada tanggal 1 sampai 10. Ya. Makanya monggo kita saestu-estu memanfaatkan. Sekarang kita paling tidak sekarang tanggal pinten niki? Tanggal 6 nggih. Ahad 6. Nggih, kirang langkung 6 napa 7 niki? Riyadine kinten-kinten tanggal pinten? Dinten napa? Kemis, berarti nggih sak mangke tanggal 6. Sekarang tanggal 6 Dzulhijjah, sudah lewat separuh, ya. Yang bahasa hadisnya Kanjeng Nabi tadi tanggal 1 sampai 10, sekarang sudah tanggal 6. Maka yang perlu kita lakukan sekarang nomor 1 syukur. Alhamdulillah tasik menangi Dzulhijjah. Alhamdulillah sudah melewati 6 hari. Langkah kedua, kita manfaatkan waktu yang tersisa. Bisa dikatakan niku wau
ngaos rutin panjenengan ten masjid niki sak itikafe sak sembarangi, ini pahalanya paling besar dalam setahun dibanding ngaji-ngaji yang lalu, dibanding itikaf yang lalu, dibanding apapun itu. Wong jihad mawon boten saged ngalahaken kok. Ya. Kata Rasulullah, kecuali orang yang jihad, orang yang berangkat perang dengan jiwa raganya dan harta bendanya dan dia tidak kembali, alias mati syahid. Tiang jihad niku ganjarane pun wageng. Tiang mati syahid, mati dalam jihadnya itu tiada balasan kecuali surga. Kecuali nanti di hari kiamat dia tidak akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah kita bicara masalah syahid, dan kitab-kitab fikih dijelaskan syahid itu ada 3. Ada syahid dunia akhirat, ada syahid dunia saja, ada syahid akhirat saja. Gampangnya, kalau syahid dunia akhirat niku syahid orang yang mati gugur di medan perang, baik membela agama maupun membela negara. Ya, ini syahid dunia akhirat. Konsekuensinya dari hukum fikih, orang ini tidak wajib dimandikan, tidak wajib dikafani, hanya disolati dan dikuburkan. Pahlawan perang kita, ya, zaman kemerdekaan singen ketembak dodone berdarah-darah, tidak boleh dimandikan, biarkan darahnya ada, biarkan bekas lubang pelurunya ada, buatan perlu dijahit, masih mengucur darahnya, biarkan. Semakin banyak pengorbanan yang keluar tampak dari dirinya, maka semakin besar bonus pahalanya. Syahidnya pokok niku pun biwairi hisab, sudah dapat surga. Darah yang dialirkan, berapa banyak lubang yang ada di tubuhnya kena peluru, itu sebagai bonus tambahan nikmatan surga. Pakaiannya yang penuh darah tidak boleh dilepas, niku damel saksi. Ini kalau syahid dunia akhirat. Tapi kalau syahid dunia saja atau syahid akhirat saja, kewajiban kita sesama umat Islam tetap dimandikan, dikafani, disolati dan dikubur. Syahid dunia contohnya kathah. Syahid akhirat, salah satu contoh syahid akhirat saja, tiang ingkang sedo ketika mencari ilmu, gampangane ngaji. Tiang ngaos nopo tiang mucal ngaos niki kok mati, maka status fikihnya syahid akhirat. Dados lek wonten jamaah rutin pengaosan panjenengan niki kok terus dinten Ahad wancine ngaos kok rodok ngelu, kok gak enak awak ngelu sih aku iki, koyoke wis cedhek iki. Nggih. Ngoten niku jangan malah mboten ngaos. Selama tasih saged berangkat walaupun dituntun koncone diteraken yogane lebih baik berangkat. Kok gak enak awak sih aku. Oh, tak melok anu ae. Tak melok senam ae di alun-alun aerobik ambek seumpami nggih. Cekne rodok sehat aku ambek iso ndelok arek wedok-wedok senam iku. Pas eco-eco senam set mati jenengan. Kinten-kinten husnul khotimah napa suul khotimah. Sing ditelok senes bojone delok arek wedok-wedok senam iku. Oh iku gawe pakaiane rodok ketat-ketat iku. Cekne rodok sehat aku. Mati nggih suul khotimah, Pak. Gak enak awak sih wayahe ngaji minggu budal be iso mati di masjid lah lumayan aku. Nggih. Ayo wonten jamaah niki khusus sing senden-senden niki terus ngantuk merem. Ngan siap-siap biasane lek ngaji merem niku biasane terus bablas biasane.
Ya kita doakan husnul khotimah. Wonten kalau ini beberapa nggih. Jarang 1 bulan tanggi kula tetangga saya. Jadi yang ayahnya niki alumni. Nggih, alumni pondok zamanipun Mbah Singen. Ngeteraken putrinya masih statusnya masih mahasiswi. Terus nggak ada kegiatan rutin ngelesi lari sekolah. Dia belajari pelajaran sekolahnya, dia belajari ngaji. Sehingga ceritanya minta diantarkan. Pak, kalau nganteraken ten Karangduren apa ten pundi saking kacuk ten Karangduren. Waktu berangkat niku Jawa. Ya. Seminggu lebih 2 minggu yang lalu mungkin. Tidak sampai 1 bulan. Itu kan Jawa atau waras. Ya dengan nimut dalu-dalu. Terus menghindari mobil jatuh. Naik sepeda. Yang bapaknya tangannya patah, ya, patah tulang. Yang dibonceng anaknya jatuh meninggal di tempat. Anaknya yang badhe mucal niku anaknya. Takziah ta mriku kali Ustaz Sultan kali sederek. Nggih bapake ingkang alumni niki wau matur suwun rawuhipun ngandungaken yoga kula husnul khotimah. Kita jawab mboten usah didongakno husnul khotimah. Yogane jenengan sing sedo di tempat niku jelas husnul khotimah. Badhe ten pundi yogane jenengan? Badhe ngelesi lare Gus. Badhe ngajari lare ngaos. Sampun selesai syahid akhirat punan. Husnul khotimah. Sing perlu didongakaken niki kula kali tiang-tiang. Nggih. Kula ngandungaken sabar, kula ngandungaken istiqomah. Jenengan kondisi sakit, patah tulang, dungane jenengan luwih mandi timbang dungane kula. Terus kali takziah kali nyuwun donga sing disambangi niku. Lah yogane mboten usah didongakaken pun jelas husnul khotimah. Wong pas ngaji, pas kajengemu mucal atau sing ya sekali lagi jamaah sing mulai rada-rada gak enak pun dengan terusaken sendene. Mugi-mugi husnul khotimah. Tapi nggih saestu niku, nggih saestu. Pun kecuali yang seperti itu bisa mengalahkan kebaikan yang dilakukan pada 1 sampai 10 Dzulhijjah. Karena pun nggih monggo kita 1 syukur, 2 manfaatkan. Niki loh. Dari sekarang sampai Kemis nanti manfaatkan. Segala macam pikiran, segala macam amal yang sudah kita pelajari baik dan Quran atau tentang pengajian niki opo yo diterangno keapian niku opo. Ya monggo saestu-estu kalau bisa dilaksanakan. Ya. Salah satunya menawi guru-guru kita ngajari maos tahlil ini, maos dzikir nggih, maos dzikir. Dan di antara dzikir-dzikir, kenapa kok maos dzikir? Sebagai amal ringan yang perlu dilakukan di setiap hari sampai tanggal 10 khususnya. Niku dzikir salah satunya. Imam Ghazali nyebutaken afdhalul ibadat at-tauhid. Sebaik-baiknya, paling utamanya ibadah, paling utamanya menghambakan diri kepada Allah adalah at-tauhid, mengesakan Allah. Wa aqrabul qurubat, dan paling dekatnya cara mendekatkan diri kita kepada Allah adalah zikrullah, kata Imam Ghazali. Zikir dengan pengertian menyebut nama Allah ataupun zikir dengan pengertian mengingat Allah. Terus mulai iki sing mulai tanggal 1 kalau ini iya aku kurang akeh zikire. Aku paling zikir lek pas mari salat ngoten tok. Nggih monggo sakniki ditambahi. Paling boten sampai tanggal 10. Lah paling saene zikir nopo? Nggih tahlil, Pak. Loh berarti lak ngundang tonggo, boten tahlil maksudnya ngucapaken la ilaha
illallah. Tahlil itu artinya mengucapkan la ilaha illallah, menawi takbir mengucapkan Allahu Akbar, tahmid mengucapkan alhamdulillah, tasbih mengucapkan subhanallah. Nggih. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Paling utamanya apa yang aku ucapkan dan diucapkan oleh nabi-nabi sebelumku adalah kalimat la ilaha illallah. Dados mantun saking mriki mangke mantun ngaos ngan wangsul beto mobil, beto sepeda, langsung pun kalian ibuke, ibuke ten sebelah atau ten wingking jenengan sing nyopir, langsung mlebet mobil mantun napa? Mantun maos bismillahirrahmanirrahim Allah wala haula wala quwata illa billah subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun wa qala rakabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Setelah doa naik kendaraan langsung afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ibu ten wingking la ilaha illallah ping 3 langsung la ilaha illallah tiang kali tok ten mobil mulai saking mriki ten panjen la ilaha illallah. Kersane napa niku wau memanfaatkan waktu niku lho nggih. Ibuke insyaallah mboten kaget, oh sing diterangno mau nggih kantun ketutno tok la ilaha illallah lah tiang kali mboten masalah. Mobile tahu ditahlili barang saksi niku mangke mobile jenengan tapi mboten usah mangke terus mandap. Ibuke langsung endi Pak berkate lho kok gawe dhewe berkate. Nggih niku kita manfaatkan ngoten walaupun ada khilaf, cuma muktamad pendapat yang kuat dzikir yang paling baik itu la ilaha illallah. Biasanya guru-guru kita ngajari ten masjid-masjid, ten pondok dulu kita 1 sampai 10 Dzulhijjah itu amalan pertama Dzulhijjah dalu mantun isya biasanya pun dituntun kali Habib singen nggih niroaken mau sarang-sarang la ilaha illallah adadal layali wad duhur la ilaha illallah adadal ayami wasyuhur la ilaha kuwata la ilaha illallah Pak pun kuwata sih wonten tambahan-tambahan adada itu maknanya sebanyak pun dipendet dzikir sing paling utama la ilaha illallah tasik ditambahi adada nggih niku artine nopo lah ningali saking artine Masya Allah la ilaha illallah tiada Tuhan selain Allah adadal layali sebanyak bilangan malam wadduhur dan sebanyak bilangan waktu la ilaha illallah adadal ayyami sebanyak bilangan hari wasyuhur dan bilangan bulan mulai zamane Nabi Adam sampai hari ini sampun wonten pinten dinten punan. Wah beling wiritan kok koyok ngono kartolowan niki mboten kartolowan niki nggih mboten kartolowan lawong niku kan ajarane ulama dituntun kali ulama ngawut mosok ulama diarani kartolowan ngejak guyon Gusti Allah mboten karena sayyidul ulama pimpinannya para ulama tiang sing paling alim sak donya sinten Pak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ngajari lho nggih ta wonten hadise niku zaman singen zamanipun Kanjeng Nabi Rasulullah keluar dari dalamnya sak mantune salat subuh. Waktu itu Ummul Mukminin salah satu istrinya Rasulullah wiritan damel media kerikil. Waktu itu beliau pakai tasbih tapi tasbihnya modele kerikil dereng napa? Dereng dirunce ya, dereng wonten taline. Atas nglumpahaken kerikil terus wiritan seumami subhanallah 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 dipindai kerikile
Wis napa dipindah, niki telas dibalekaken malih subhanallah, subhanallah. Kanjeng Nabi medal. Begitu wangsul ibu Ummul Mukminin ya, ibunya orang-orang mukmin ya, julukan bagi istri-istrinya Rasulullah. Ini masih nglampahi ngoten. Subhanallah, iritan. Kanjeng Nabi tanglet. Sampean kait mau nglakoni ngono iku. Nggih ya Rasulullah. Sampean gelem tak ajari. Kalimat kalau engkau mengucapkannya, maka yang kau dapatkan lebih banyak daripada yang kamu lakukan. Ini mulai matun subuh sampai Kanjeng Nabi kondur. Niku sik wiritan nggih kirangan pinten jam mboten semerap wiritan. Nggih. Kata Rasulullah, lek sampean maca sing tak ajarno iki itu lebih besar yang Anda dapatkan. Bala, baik nggih ya Rasulullah. Kerso. Ya wis. Lek mari subuh ya ucapkan la ilaha illallah adada ma khalaqa fis sama, la ilaha illallah adada ma khalaqa fil ardi, la ilaha illallah adada ma baina dzalik, la ilaha illallah adada ma huwa khaliq. Yang artinya tiada Tuhan selain Allah sebanyak apapun yang ada di langit. La ilaha illallah sebanyak apapun yang ada di bumi. La ilaha illallah sebanyak apapun antara langit dan bumi. La ilaha illallah sebanyak apapun ciptaan Allah. Niku ajarane Kanjeng Nabi. Nek bahasane ulama adadal ayami wa syuhur, niru Kanjeng Nabi. Nggih. Niki sik wonten kira-kira nih diitung mungkin tasik saged sing dina niku wau. Dina mulai ana dina iki wong aran iki dina Senin, Selasa, Rebo, Kamis diitung ngandamel tangleten rencang kula sing rada kemeru niku Google mungkin saged kepanggih. Nggih. Lah Kanjeng Nabi ngajarine luweh nemen mboten saged diitung. Ya napa dengan ngitung bilangan barang sing wonten ten langit. Mboten ten langit. Sing ketok mawon pun ten bumi. Ya, sebanyak apapun yang ada di bumi. Contoh nih, botol wonten pinten? Kali. Kotak tisu setunggal. Karpet pinten soft. Lah niki ngitung takmir sing semerap. Tiang masjid wonten pinten? Ngatang let takmir. Lampu wonten pinten? Takmir sing semerap. Niki tuwotal kabeh. Niku lek sing ketok-ketok barang ageng-ageng ngoten. Terus kan kengken bolongan ten napa niki namine? Kajeng niki napa? Niki lho. Napa? Pembatas. Kan wonten ukir-ukirane terus wonten ning bolong-bolongan niku. Bolongan ndek ukir-ukiran ono pira? Lah iki golek penggawean iki ngitung bolongan niku. Nggih. Niku tasik ten mriku dereng. Iku kotak-kotak ngene sing ndek masjid iku sing ndek tembok. Waduh, tambah soro maneh ngitung niku tambah kathah. Sebanyak apapun yang ada di muka bumi. Niku Kanjeng Nabi ngoten. Tan wiritan lintu, wiritan sing jenengan waos biasanipun. Lek sing wiritan niku wau kata Rasulullah baca itu. Begitu juga dengan napa? Tahmid, takbir, tasbih dan begitu juga dengan la haula. Terus lek wiritan kita wonten ten wiritan khulasatul madad, wiritan yang biasa dibaca oleh Habib Umar dan santri-santrinya, wahibinnya, wiritan mantun subuh niku. La ilaha illallah adada ma khalaqa fis sama, la ilaha illallah adada ma khalaqa fil ardi, la ilaha illallah adada ma baina dzalik, la ilaha illallah adada ma huwa khaliq, subhanallah adada ma khalaqa fis sama, subhanallah adada ma khalaqa fil ardi, Allahu akbar adada ma khalaqa fis sama, alhamdulillah adada ma khalaqa fil sama. La haula wala quwata illa billah. Napa? Adada ma khalaqa fis sama ngoten niku. Niku lek ngecek dengan wiritan mantun subuh ngoten. Kuwata ganjarane. Waduh, leren nambahi wiritan Gus, leren mados kitabe, leren maca. Nggih pun sebenarnya setiap hari panjenengan niku nggadah wiritan sing ganjarane niku kuwata tanpa kita sadari. Napa niku? Doa iktidal. Yen iktidal maos napa? Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Terus mil'us samawati wa mil'ul ardi
wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Rabbana wahai Tuhanku, laka, hanya milikmu, hanya engkau yang pantas alhamdu, menerima pujian, mendapatkan pujian. Yang pujian itu mil'us samawati, memenuhi langit, ngebei langit, wa mil'ul ardi, dan memenuhi bumi, wa mil'u ma syi'ta, dan memenuhi apapun syi'ta yang kau kehendaki, min syai'in, dari apa-apa, ba'du yang sudah ada, ba'du yang sudah tercipta. Niku artinya Pak, kita mboten sadar nggih. Lha menawi jenengan sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd, titik nggih pun dia ageng, tapi nggih ngoten tok mandek. Ayo wonten ditambahi ngoten, mil'us samawati wa mil'ul ardi, Rabbana lakal hamdu mil'as samawati. Kalau hadisnya bacanya mil'ah. Kanjeng Nabi dawuh Rabbana walakal hamdu mil'as samawati. Lah kula biasane mil'us samawati mboten masalah. Artinya tidak berubah kok, sama saja. Walaupun tidak sesuai dengan redaksi hadis, tapi tidak masalah, tidak masalah. Mboten ngrubah, mboten masalah niku, mboten ngrubah makna, mboten masalah. Ngoten. Kita punya niku. Terus monggo kita saestu-estu memanfaatkan waktu yang tersisa. Guru kita ngajari tahlil, ngajari sholawat, ngajari donga. Nggih mangke gampangane jamaah sing ngersakaken sing biasane diwaos lek ten mriku napa Gus lek selama 1 sampai 10 Dzulhijjah. Nggih jenengan WA ten kula mangke kula kintun ngoten mawon. Nggih, kula kintun mangke saged diamalaken tahlil sing dawa niku biasane sehari 10 kali. Terus ada sholawat, ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin matta sholatil uyunu bin nador wa tazahrofatil aroduna bil mator. Sami niku. Sekarang apa? Allahumma ya Allah sholli mugi paring rahmat takdim panjenengan ala sayyidina Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad matta sholat al uyunu, selama mata-mata ini bisa bin nador, selama mata ini bisa memandang, watazah rofatil aroduna bil mator, selama bumi ini masih terkena air hujan. Lek sing tahlil niku wau dituntun oleh guru-guru kita sebanyak jumlahnya. Lek sing sholawat kali guru kita diajari selama. Sami mawon maknane nggih. Imam Syafi'i ketika sedo muridnya diimpeni Pak. Muridnya diimpeni Imam Syafi'i. Terus muridnya tanglet, Yai Syafi'i, terus pundi kabare jenengan sak mangke? Enak uripku. Mati ini enak uripku. Ana kal arus fil jannah, kata Imam Syafi'i. Saya sekarang kondisinya seperti penganten di surga. Kan bayangaken singan waktu awal-awal pas dados manten singan imut jenengan ya napa rasane. Nggih. Kula waktu dados manten lenggah ten kuwade. Terus benik kula niki kula cepot setunggal. Benik kelambi. Niku langsung lari pondok mendhet kipas angin salep ten nggen kula diurup. Paling sangkano sumuk buka benik nih. Oh iya le, suwun le, buka benik. Saya masih ingat betul. Ngomong-ngomong kali rakyat kulo ten kuwade ngentosi tamu. Terus leher saya elus. Langsung lari pondok. Gus, es campur. Oh iya suwun. Lah aku gak njaluk lho padahal. Aku mek ngene tok lho, Dik. Sakti aku ya nggih mboten lari-lari ningali jenengan koyo dianggap ngelak. Langsung terus sanjang enak ya tadi manten ya. Ngene tok langsung set. Metu es campuri. Paham arek-arek iki pinter berarti, cerdas arek-arek. Gak ngenteni dikongkon bahasane Bu Yasin. Nggih. Itu manten ten donya. Ya napa manten ten surga? Kan bayangaken piyambak. Ya, kata Imam Syafi'i ana kal arus fil jannah. Bima, santri tanglet nopo Bima karena apa? Engkau mendapatkan kemuliaan kenikmatan seperti ini.
karena sholat, poso, karena mucal, karena belajar, karena nopo mono. Kata Imam Syafi'i, gara-gara tulisanku ndek kitab kula supe antara hamdalah nopo sholawat niku. Nah, gara-gara tulisanku katakan seumpami sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin kullama zakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Wonten kata-kata niku kullama zakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Kullama kapanpun aku memberikan rahmat takdim kepada Kanjeng Nabi, kullama zakaraka, kapanpun zakaro mengingat ka ing sira ing panjenengan ya Allah, sapa adzakiruna orang-orang yang mengingat, wa ghafal kullama zakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Selama sebanyak apapun yang diingat oleh orang-orang yang ingat dan dilupakan oleh orang-orang yang lupa. Pinten sampai kapan? Padahal sampai kiamat niku isine lek wong boten wong eling nggih wong lali. Sing dilupakan yang dieling-eling pinten katahe nggih kuwatah mboten saged diitung. Gara-gara Imam Syafi'i nulis ngoten. Begitu ngelilir dicek ten kitabe, iya ya ana tulisan Imam Syafi'i sing ngono. Dengan gak ada kitab-kitab Imam Syafi'i, kalau nggak ada, kalau cek kok mboten wonten ten Al-Um, bukan yang di kitab Al-Um, di kitab Ar-Raudhah yang namanya. Di kitab Ar-Raudhah wonten, wingkinge ngoten. Ya, gini ku. Di intinya pelajaran pagi hari ini ngapunten kula pun kadung buka ngeten tapi malah mboten kula waos. Karena momennya momen Dzulhijjah niki nimutaken untuk memanfaatkan. Satu, syukur. Nomor kali manfaatkan waktu. Yang ketiga, minta diberi napa? Diberi kekuatan oleh Allah. Ya Allah, mugi-mugi kula saged ngamalaken. Ya Allah, mugi-mugi. Lek sampun ngamalaken, ya Allah, mugi-mugi jenengan terami. Masya sekedhik Gusti. Nggih. Masya kula amal kula nggih namung itikaf dilut mbek senden ambek merem seumpami. Itikaf sing sekedhik niki jenengan terami Gusti. Karena saya lakukan di 10 awal Dzulhijjah. Jenengan pun janjeni saking lesan Nabi ni panjenengan ngeten tok niki ganjarane kathah. Ngoten. Dan di antara amal yang paling baik di bulan Dzulhijjah khususnya nanti di tanggal 10 yaitu iraqatud dam. Iraqatud dam itu mengalirkan darah. Dalam hal ini melaksanakan kurban. Kurban namung 3 hewan, kambing, sapi dan unta. Kambingnya 2 jenis, kambing berbulu tipis, maiz, wedhus kacang, atau kambing berbulu tebal, adon, domba. Kalau domba syaratnya hewan bisa dijadikan kurban kalau berusia 1 tahun penuh masuk tahun kedua. Kalau kambing kacang atau sapi usianya 2 tahun sempurna masuk tahun ke-3 atau sampun poel. Niku sapi. Unta berusia 5 tahun masuk tahun berikutnya. Dan syaratnya ngoten. Mboten Gus insyaallah ya mriki barekan ten pundi wonten unta, taman safari, mboten pareng kalau tumbas damel kurban seumpami. Caranya kurban di negara yang memang ada unta. Kan sing pancen semangat pengin kurban atau ada saah, napa saah niku? Keluasan rezeki. Kata Rasulullah, man indahu saatun. Iki atos-atos para ustad, para mubalek, para khotib Jumat kalau nyampeaken sekalipun memang bukan Quran, nggih. Lek Quran ngoten saged dosa. Dawa cendheke diwaca keliru saged dosa. Niki hadis. Cuma nggih mboten enak lek krungu mahasiswa bahasa Arab niku mboten enak, nggih.
tulisannya hadis, redaksinya hadis niku man indahu sa'atun sin ain tak marbuto. Wonten tiyang ceramah man indahu Rasulullah bersabda man indahu sa'atun sin alif. Lek sa'ah artinya jam tangan, Pak. Barang siapa yang punya jam tangan ngoten malian artine. Padahal mboten enten alife. Man indahu sa'atun, barang siapa yang memiliki sa'ah, keluasan, artinya keluasan rizki. Walam yudhi kata Rasulullah, dan dia tidak udhiyah, tidak berkurban, maka fala yakrub musallana kata Rasulullah. Ojo cedek-cedek langgarku, ojo cedek-cedek masjidku, jangan mendekati tempat sholat kami. Dalam riwayat lain, fal yamut insya'a yahudiyan wa insya'a nasroniyan. Ya, sakarep wis wong sing gak gelem duwe keluwihan rezeki, gak gelem kurban, sakarep engko lek mati, sakarep matine mati Yahudi apa mati Nasrani sakarep. Alias mati kafir. Ini disebut dengan ancaman. Hadis yang berisi ancaman. Dari situ hadis-hadis yang seperti ini para ulama kita menyimpulkan maka hukum berkorban adalah sunnah muakkadah, sunnah yang ditekankan karena ada ancaman. Sakniki wonten pertanyaan, jenengan gak ada putu, sakniki lahir seumpami sunnahe iku pitung dina mari lahir dijenengi, dicukur rambutnya titik, diake koi. Yok nopo Gus? Langkung sae pundi? Kula akekah dhisik nopo kurban dhisik? Kurban dhisik jawabane. Karena sama-sama sunnah, akekah ndak ada ancaman. Kurban ada ancaman. Sama-sama sunnah, akekah tidak ditentukan waktunya. Ya memang sunnahnya hari ke-7. Kalau ada, kalau mampu. Tapi seumpami dintosi setahun nggih mboten napa. Baik mampu atau tidak, bahasane mboten terus lek mampu kudu akekah, mboten. Nggih. Kula niki diakekoi kali Buya SMP insyaallah. Buya mampu akekoi kula niki SMP. Ya SMP kelas pinten. Nggih. Jadi lebih utama mana? Kurban. Selain napa niku wau ada ancaman, juga ada durasi. Kurban dikatakan kurban itu sah kalau disembelih pada tanggal 10 setelah sholat id, setelah khutbah. Sholat id sampun mantun, terus imamnya naik mimbar khutbah, panitia gak kanten, beleno siji dhisik dhek iso gawe sarapan, imamnya tasik khutbah dibeleh, mboten dados kurban, dados sedekah kewan niku. Karena imamnya belum turun dari mimbar. Pokok pun mantun khutbahe. Oh, mimbare jenengan lak wonten ndakane niki. Seumpami lho nggih, pun buyar khutbah, imam sik mudhun saundakan, wonten panitia pun nyepak ten mriku kali nyekel wedhus ngeten semono. Pokok mari langsung tak beleh iki. Sah. Masih tasik saundakan. Intinya sampun selesai khutbahnya. Itu mulai kurban. Batas akhirnya Madzhab Syafi'i tanggal 13 Ayyamut Tasyrik, tanggal 13 Maghrib. Kalau kita ingin aman biar tidak terjadi perbedaan, karena dengan madzhab lain ada perbedaan. Madzhab Syafi'i 13, tapi madzhab lain 12. Mendet amane 12. Ya, kita ngambil amannya 12. Ya ngepet-mepet terpaksa. Wah, aku iso nimbeleh tanggal 13 mari duhur nggih pun tetap sah, madzhab Syafi'i tetap sah kurban. Tapi sak mantune maghrib tanggal 13 tidak sah. Wonten tiyang napa njenengan dados panitia, wonten tiyang ten jenengan, Mas aku sik tas entuk iki, akeh wis ndang dibeleh, sampeyan nanggung surup-surup ya dibeleh menisan kok mari maghrib ngan sanjangi panitia gak ngaji iki yo gak sah ta mari maghrib. Sing penting sampean beleto, nggih, mengalirkan darah. Urusan beteti, urusan bagi, urusan ngencel-ngencel dibagi lah kok kresek mantune maghrib, mantune isya,
bebas. Sing penting beletok jangan melewati maghrib tanggal 13. Karena kalau lewat dari itu jatuhnya bukan kurban tapi sedekah karena sudah di luar waktu. Maka dari situ akeh kolek dan kurban didahulukan. Ngoten. Langsung sunnah muakkadah di sini maksudnya kurban itu hukumnya bagi orang yang memiliki keluasan rezeki. Keluasan rezeki itu artinya kalau bahasan zakat fitrah muzaki, orang yang wajib mengeluarkan zakat itu adalah orang Islam yang memiliki kemampuan punya makanan di satu hari raya, kelebihannya itu untuk, maka dia sudah wajib zakat. Kurban sami, cuma kurban lebih luas karena tanggal 10 sampai 13. Jenengan pun cukup damel memenuhi kebutuhan 4 hari 10 sampai 14. Kok masih ada napa? Kelebihan rezeki itu tadi, yaitu yang untuk kurban. Gampangane aku kok gawe bayar sekolah anak kapan? Akhir bulan dihitung cukup gawe bayar anak. Ibu-ibu gawe cicilan panci, gawe arisan, gawe nopo wis tata. Si ono kari piro iki? Kari 3 juta. Oh cukup 3 juta insyaallah wedhus sing rodok-rodok gak pati lemu ngoten. Umpami bahasane. Nggih pun kurban. Nggih. Lah mangke yo nopo bulan ngajeng. Lho bulan ngajeng mboten saya dipikir. Nggih. Ngapunten. Nggih kula asli pun sinau asline wau. Sinau bab niki. Niki lho. Kan ngapunten nggih tambahan saking niki. Walaupun benjing baleni malih. Ten halaman 289. Ya, satu bab setelah bab yang mestinya kita baca. Bab tentang bermurah hati, berderma dan berinfak dalam kebaikan. Qala Allah Ta'ala wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh. Kata Allah, dan terhadap apa yang kamu nafkahkan, wa ma apapun anfaqtum yang engkau berikan, yang engkau nafkahkan, min syai'in dari sesuatu, fahuwa mongko utawi Allah yukhlifuh bakal ngijoli. Ten halaman 289 ten nginggil piyambak nggih ten awal bab niku wau. Dereng sing ngandhape termasuk saged pelajaringan urusan kurban mau sak bab niku wis cukup pun. Diijoli. Jangan khawatir. Karena kalau kita ndak mau kurban ada ancamane niku lho abot, Pak. Nggih. Aku Islam kayak cilik mosok matine kongkon milih Yahudi mbek Nasrani. Soro. Berat. Kita pinginnya iman kita sampai akhir hayat mati dalam kondisi Islam. Berat paling mboten mati Islam niki. Soro pun soro. Karena selama kita saged mempertahankan tauhid, mempertahankan syahadat, mempertahankan iman sampai akhir, maka peluang kita untuk mendapatkan keutamaan dari Allah nanti di akhirat masih besar. Gampangane sik wonten peluang mlebet surga. Tapi lek pun murtad atau bahasane Kanjeng Nabi kados niku wau milih wis mati Yahudi wa mati Nasrani. Soro naudzubillah min dzalik, Pak. Mboten saged mlebu surga, mboten saged niku. Wong perkara sing mlebetaken surga niku gara-gara iman kok. Ya. Tahadus bi nikmah, nyeritaken nikmate Gusti Allah. Guys, kurang lebih seminggu yang lalu. Rakyat kula sanjang. Mas, kula nggak ada tabungan, Mas. Ya wis nabungo. Kula pingin ngrewangi jenengan. Kula urun apa? Jenengan mboten pingin ngecor griyane malih ya. Mboten pingin ditingkat malih. Balik-balik kadang anu. Ya gampang kok diatur. Nggih pokok jenengan nek badhe ngecor mangke kula sumbang, Mas, saking tabungan kula. Piro tabungane pean? Kula godhoi ra itu. Duit tabungan piro pean? Nggih wonten lek gangsal juta mawon. Ya gak cukup sik suwe kae ngecor iku. Ya. Ngenteni 2 tahun kas nabunge pean paling iso ketemu. Pinter sih Mas ngecor. Ya akeh Dik, gak cukup lek 5 juta. Wis simpenen ae pun. Wis aja ngoten, simpenen ae. Mantu saja ngoten, sonten terus rakyat kula.
Mas, jenengan sampun nate kurban. Alhamdulillah tahu. Tahun niki badhe kurban napa mboten? Ndak balik. Napa kula tak kurban mawon Mas nggih. Niki lho wonten napa? Iklan kurban. Nggih. Delok. Iya wis, langsung kula kotenaken. Iya wis, tabungan pean gawen kurban. Mboten iso damel ngecor. Sik suwe lek 5 juta ya sik suwe gawe ngecor akeh gak cukup iki sik pentingno akeh iku. Gawen ngecor dhisik. Nggih. Gampang nek ngecor ae engko napa gawe ngecor dhisik, gawen kurban dhisik. Napa Mas? Sakarep lah iku mau iklane apa? Niki wonten wedhus tipe A 4 juta, tipe B 3,5, tipe C 3 juta sesuai dengan bobot. Sapi sekian, tipe A, tipe B sekian. Unta 3 juta. Lho kok wonten untae barang? Iklan saking pundi niki? Iklan saking Yayasan Pondok Al-Fahriyah Jakarta, Habib Jindan. Habib Jindan. Terus wonten keterangan kurban unta disembelih dan disalurkan untuk penduduk Yaman. Ngeten ngen pondok kula sing enten Tarim, nggih sekitar kathah tiyang mboten gadah nomale sak mangke nggih musibah ngoten. 3 juta Mas. Ngan hubungi Mas, nggih, wau dalu pun kula hubungi. Pun wonten sing kurban unta Ustaz. Sudah kolektifnya berapa? 3 juta. Iya, insyaallah besok saya transfer. Nggih, unta ya? Iya, unta. Kula ngubungi rencang sing tasik ten Yaman, rencang ten Jakarta, sing buka kurban. Habib, Habib, unta bisa. Anu Gus, saya tahun ini cuma kambing sama sapi. Insya Allah tahun depan Gus. Oh ya Beb. 2 orang teman saya di pondok sekarang masih di Yaman. Kalian keluarganya kalau tangleti ngoten. Adanya domba, kambing dan sapi. Terus sing niki angsal unta. Karena kurban itu untuk kendaraan kita. Nanti ketika melewati Sirat. Duit 10 juta. Mari ki ono sepeda motor iki anyar iki metu iki. Seumpami lho nggih. Yang ningali berita-berita nggih ya. Ningali berita otomotif. Ono apa lah kalau mene sebut merek disangkakno kula ngiklanno. Iki ono tipe terbaru iki. Berapa cc? 100 lebih banyak. Wonten bagasine, wonten ces-cesane, wonten wah lumayan iki tanteni akhir iki awal Agustus metu. Pinten regane? 20 juta ngantu masakan kurban mawon. Kasih do numpak sepeda motor paling tebih ten pundi ngeteraken jenengan, Pak. Nggih. Ngan sepeda motoran niku wau, sepeda metik niku Jakarta nutut, nggih nutut Gus tapi nggih kesel. Wedaan. Lek sepedae ditumpakno sepur kula mboten kesel. Mesti mawon jangan numpak pesawat mboten kesel. Lek kula sing numpak sepeda kesel, tapi nyampe Jakarta, nyampe. Hanya sejauh itu. Tapi hewan kurban yang akan mengantarkan kita ke ujung jalan Sirat. Makanya napa sunnahe Kanjeng Nabi gedhekno kurbanmu. Maksudnya gedhekno kurbanmu napa? Golek sing gede, sing sehat, sing dempal. Lek ngliwati cekne banter melayune, aja golek sing keceng lemes ngene, kepreset susah awakmu. Kepreset iki kula nih bahasa kula senes bahasa hadis. Ya, karena di bawahnya Sirat itu neraka jahanam. Langsung rakyat kula. Nggih pun insyaallah ngoten pun ngeten mawon Mas nggih. Kita perjanjian Mas, lek saged tiap tahun kurban gantosan. Iya. Saiki pean sik. Mboten jangan dian, aku wis tahu kurban, payane sing durung tahu, nggih pun. Langsung pas sanjang ngoten wonten juga kula. Kurban tuh buat apa sih, Mah? Ngono. Itu buat naik, ini ngajari lah realit. Insyaallah ya tahun depan nanti digilir anak pertama dulu. Zara, kamu besok kalau masuk surga pengin naik apa? Nggih ngoten. Kula ngajari ngoten. Naik apa? Adanya apa, Bu ya? Yang adanya itu kambing, sapi atau unta. Pengen naik apa, Pak? Unta, Bu ya? Ya, unta. Anak kedua, pengen naik apa? Unta juga, Bu ya? Ya. Anak ketiga kalau jalur. Said, pengen naik apa, pengen ke surga? Gajah enggak ada, Bu ya? Enggak ada gajah, enggak ada.
Dinosaurus Buya ndak ada. Unta ya kayak kakak. Ndak mau Buya unta ndak seneng. Mbek Buya mbek. Ya wis mbek. Nuntun. Nggih. Nuntun dan ngajari ngoten niku basane ngoten. Ya wis makane jangan banyak-banyak es krim iku ditabung ya buat kurban. Ya Buya. Nuntun. Menanamkan napa? Ajaran kados niku. Pun dari sini sunnah muakkadah artinya sunnah ain istilahnya. Kalau fikih niku sunnah ain. Ada fardu ain, ada sunnah ain. Sunnah yang ditekankan bagi setiap orang yang memiliki kemampuan. Dan sunnah kifayah bagi satu keluarga. Gampangane ngeten. Rakyat kula pun kurban. Maka saya dan anak-anak saya sudah tidak sunnah lagi alias gugur kesunahannya. Ini disebut dengan sunnah kifayah. Ngoten. Lu berarti atas nama satu keluarga? Boten, atas namanya tetap satu, Pak. Kalau kambing itu tetap satu orang. Terus gini ku atas nama istri saya. Nah, sing urunan ten sekolah niku senes kurban, latihan kurban. Nggih. Wato jenengan niku kula angsal wedhus saking perusahaan niki. Kalau jenengan dadi panitia kurban ngentang let wonten toko sekitar, perusahaan sekitar ngeteri ten masjid, ini dari perusahaan nopo dari PT ngentang leti sing ngeteraken. Mas, ini dari perusahaan sampean apa dari pimpinan? Dituntun kedan. Oh, sebenarnya dari pimpinan. Cuma kan pimpinan perusahaan. Iya. Sing nukokno sapa? Duweke perusahaan apa duweke pimpinan? Nggih, duweke pimpinan. Langsung mau ditangletaken. Pimpinane sampean jenenge sapa? Pak Dul cuma iki. Pak Dul iki mau Islam apa dudu? Wih, Islam jenenge Dul kok. Lho BE Dul apa? Abdullah. Oh ya wis. Langsung kita boleh menuntun kurban sunnah ya. Nggih tak kurban sunnah, nggih pun selesai. Nanti waktu nyembelih kurbannya Pak Dul, direktur perusahaan kurban sunnah, niat. Niatnya dilakukan waktu itu, selesai. Tapi ndak jenenge sinten pokok bukan nama-nama Islam. Lho kena Islam apa duduk sih? Ndak non muslim. Oh ya wis. Ya napa hukumin nrimo wedhus niku wau? Pareng, tapi bukan kurban. Hewan yang diberikan dari non muslim itu namanya bukan kurban tapi hadiah. Sedekah mawon mboten, sedekah niku nggih Islam. Wonten takus wonten ten satu daerah, kalau wonten rutinan ten celake nggih daerah-daerah sukun mriku lah pokoke. Niku takmire sanjang. Di sini Gus, alhamdulillah, masjid ini setiap tahun karena kita di samping ini perumahan Gus. Orang perumahan kalau Jumatan, kalau hari raya sholatnya ke sini. Itu ada 1-2 orang perumahan non muslim. Satunya Cina. Niku setiap kurban termasjid. Pak Haji, ini kurban saya ya tahun ini ya. Ya napa ngoten niku? Diterima, jenengan terima. Tapi mangke waktu beleh mboten usah diniati kurban dari mboten usah karena bukan kurban. Niku hadiah. Terus bagaimana hukum kami memberikan daging kepada non muslim warga? Mboten parek. Kurban itu hanya untuk muslim, dari muslim untuk muslim. Mboten wonten pendapat-pendapat, ndak ada. Pendapat yang muktamad Imam Romli yang kita ikuti di Indonesia, mazhab Syafi'i yang diikuti orang-orang Indonesia Asia Tenggara, atau Imam Ibnu Hajar mazhab Syafi'i yang diikuti oleh orang-orang Yaman, Syria, Oman, Saudi dan sekitarnya, sepakat nyun sewu Imam Romli kali Imam Ibnu Hajar niki kadang-kadang beda pendapat, Pak. Tapi kalau beda pendapat dua-duanya sama kuat. Nih, kalau Imam Nawawi, Imam Rafi'i beda pendapat, seringnya yang dimenangkan Imam Nawawi. Tapi kalau Imam Ibnu Hajar, Imam Romli beda pendapat, kita boleh milih, boleh tahyir. Walaupun kita orang Indonesia kebanyakan ngaji kitab-kitabnya Imam Romli, tapi kita boleh pakai pendapatnya Imam Ibnu Hajar kalau ada perbedaan pendapat. Sama-sama mazhab Syafi'i, bukan talfik. Talfik itu beda pendapat. Niki satu napa? Beda madhab talfik. Ini satu madhab.
ya. Niki sepakat hewan kurban tidak boleh diberikan untuk non muslim. Sepakat. Lah terus ya opo toleransi monggo toleransi. Ngan toleransi cara nopo? Ya toleransi hidup bertetangga, hidup bernegara. Niki toleransi ala Rasulullah. Toleransi ala Rasulullah. Kurban teko wong Islam ya dikekno ten wong Islam. Saaken aku gak enak nek kene muslim kabeh ana siji salah jejere masjid. Ya napa? Nggih pun carane jenengan tumbasaken daging ten peken pakai saji jenengan paringaken. Cekne ketok kurban kreseke padha kelire. Beres punan. Yang jelas jangan diambilkan dari daging kurban. Lah artoe saking pundi Gus? Menurut arto masjid. Asline mboten pareng arto masjid karena kurban bukan ibadah masjid. Lah terus dari uang operasional, main dengan kurban, kalau membelikan hewan kurban atau ada orang ngantarkan hewan kurban minta biaya operasional niki damel mbayari sing bele, niki damel kopine lari-lari sing nunggui wedhus niki sing golekno pakan, niki damel napa karena penyembelihan dilakukan di depan masjid, terus membersihkannya pakai air masjid. Asli ini buatan bareng Pak ya napa ngijoli ten masjid, ngijoli banyu duweke wau ngijoli istilahnya damel bayar banyune ngoten carane. Ini di atas nih sering nih ten masjid damel duweke masjid, damel banyune masjid. Dosa Pak, haram hukumnya, bukan ibadah masjid kok kurban niku. Zakat kurban bukan ibadah masjid, ndak boleh. Niki kados ngoten. Napa niku wau sunnah ain bagi pribadi, sunnah kifayah bagi keluarga. Jadi tetap atas namanya satu orang, masalah pahala saged diparingaken untuk satu keluarga. Itu yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan pareng niki kurban sunnah kula yang pahalanya untuk keluarga saya. Mboten kula tok ganjarane Gusti damel sak keluarga. Niki diomongaken ten panitia, monggo mboten apa. Kula enggak ada formulirnya. Untuk formulir kurban saya ada. Ya napa carane penjelasannya ya napa enggak ada kula saking pondok Darul Fakih Ustaz Faris Sharul Anam. Ngoten. Lajeng hukum asli kurban sunnah. Tapi kurban bisa jadi wajib karena dua alasan. Satu dinadari, kita jelaskan dulu waktu puasa. Bab nadar sering banyak contohnya di bab iktikaf kali ten bab kurban. Nadar baik nadar itu digantungkan ataupun tidak. Nggih. Lalu jenengan moro-moro iki aku pokok lek omahe payu tahun iki aku nadar kurban aku, maka kurbannya jadi wajib. Hewannya juga jadi wajib. Pelaksanaan kurbannya jenengan tumbas beleh niku hukume wajib, kewane nggih dadi wajib. Atau kita cara kedua takyin. Takyin niku menentukan. Ini yang paling sering terjadi di Indonesia dan salah kaprah. Sing semerap ustate menengai, sing boten semerap boten purun ngaji, boten purun tanglet. Ini yang sering terjadi ngoten. Napa niku? Contoh. Jenengan panitia kurban. Kula ten masjid beto wedhus niki. Nggih. Nyantanglet. Garane sinten, Gus? Garane kula. Damel napa niku? Damel kurban. Oh kula panitia, Gus. Oh nggih, niki damel kurban niki. Ucapan damel kurban ini sama dengan kurban sunnah. Lebih tepatnya, lebih kuatnya kalau jawab niki damel kurban sunnah kula. Ada kata-kata sunnahnya. Ini untuk kurban sunnah saya. Tapi lek kula jawabnya ngeten, niku damel napa Gus? Niki damel kurban kula. Maka wajib. Itu disebut takyin dalam fikih. Dan niki umum. Ya. Yeah.
Napa niki? Kok ngoten? Keken mantun napa ya napa kula? Ya napa Bu? Mantun aku lho Bu. Bu. Pun Abu ya rapun niki. Di atas nggih. Urusan penyerahan dengan sing dados dipercaya jadi panitia hendaknya nuntun. Walaupun hukum asli kurban itu sunnah, tapi hendaknya dituntun untuk niat sunnah. Wonten tiyang ngeteraken wedhus niki damel kurban kula. Karena mestine dados wajib ngoten niku. Mungkin orangnya ndak tahu, ndak ngaji. Maka jenengan sing semerap niki nuntun kurban sunnah nggih. Oh nggih kurban sunnah kula niki. Jadi kurban sunnah. Walaupun asalnya niki kurban kula langsung sret statusnya wajib terus dengan tuntun. Meralat niat niku pareng. Nggih bahasane. Batas akhirnya nggih waktu dibeleh soalnya. Aku wis kadung urunan sapi. Kula anu nggih kurban sapi nggih. Nggih. Ngoten. Kurban niki kurban kula niki. Kula kadung sapine tak terno aku ngomong kurban kula. Waduh, wajib rek. Ngan bel panitia. Pak, sapi kula tasik sehat. Sehat, nggih. Sampun supe niku kurban sunnah kula. Meralat ngoten niku. Napa sih konsekuensinya? Gini loh Pak. Kalau itu kurban sunnah, maka konsekuensinya pemilik hewan kurban boleh makan. Boleh mendapatkan daging hewan kurban. Lho selama ini kan ngoten Gus, tiyang kurban lho nggih niku berarti kurban sunnah. Yang pikarepe kurban sunnah. Maksimal sepertiga. Biasanya lek tiyang mriki kurban wedhus diparingi napa, Pak? Kali panitia. Lho, ngan wonten sing kurban napa wonten sing kenae. Napa wonten sing dados panitia pun umume napa diparingi napa? Napa? Pupu pinten? Setunggal. Nggih, mboten napa. Maksimalnya sepertiga. Tapi seumpama pemilik hewan nyuwun kan dados panitia. Kok sampean tak kirimi sikil siji ya. Aku gak pati seneng sikil aku. Aku njaluk ndase ae. Seumpami panitia mboten pareng. Oh, gak oleh nek kene umume kabeh sikil. Lek kula dados sing gadah kewan, kula slentik panitia. Tuk bathuke. Ngawut ae dadi panitia pola-pola. Panitia iku wakilku, sing duwe kewan aku sak karepku aku njaluk apa. Pokok ndak boleh lebih dari sepertiga. Kurban sunnah maksimal sepertiga untuk pemilik, sepertiga sedekah untuk fakir miskin, sepertiga hadiah untuk warga sekitar yang muslim walaupun kaya. Itu kalau kurban sunnah. Sedangkan kurban wajib baik dinadari atau ditakyin tadi maka 100% untuk fakir miskin saja. Warga sekitar muslim yang kaya, yang cukup mboten nangsal kurban wajib. Pemilik mboten nangsal. Jaluk titik ae aku, jaluk buntute tok tak gantungan kunci gak oleh. Semuanya lillahi ta'ala, miliknya, linya disini bukan karena lagi mana milik, semuanya namine wajib nadar niku pun sedikekno Gusti Allah kabeh. Maksude damel fakir miskin. Makane panitia ngapunten, Masjid Al Ihsan buka kurban apa mboten, Mbah? Kadang wonten tulisane napa? Menerima dan menyalurkan di atos-atos. Niki tulisane ngucapnone gampang, tapi tanggung jawabnya berat. Menerima dengan kedah ngerti niki sah untuk kurban apa ndak. Waduh saya dempal rek, tapi melakuni terus lho kok pincang iki. Sik sama nopo iki. Niki nyun sewu di satu daerah ten Malang mriki umum. Kula mesti wis balak-balik gak ngurus, aku dibenci mek wong kono gak ngurus aku. Karena ngaji itu menyampaikan kebenaran, bukan dalam rangka agar orang suka sama kita, ndak. Ada tradisi di Malang kota, setiap mau kurban wedhus niku ditokno kabeh. Nggih, kali warga kampung ono kaose dhewe kurban 2023, wedhus ditokno kabeh terus dikelilingaken kampung. Lek kelilinge melaku mboten, melayu, Pak. Wah, pokoke walare 66 dibabai.
Niku kalau kemudian dilari ngoten terus ada yang napa? Luka, langsung kate dibelai pincang-pincang. Niku sing tanggung jawab sing geret niku wau. Karena dia ndak sah dijadikan kurban. Nggih. Atos lek kula dados sing gak ada wedhus, mlayu ditekni sapa sing nyekel iki. Kalau titek dhisik, mboten napa wis ya tradisi gak iso ngalahno tradisi, tapi diomongi. Iki lek ana apa-apa wedhusku, ana cacat fisik atau cacat yang bisa mengurangi napa kadar daging yang dibagikan, gak sah iki kok. Gak dadi kurban jadi sedekah. Tanggung jawab kon. Saged dituntut, saged. Ken ngijoli saged. Ngoten lek kula dadi anu sik hati-hati. Sapa sing nggawa? Perjanjian sik. Ngoten kula. Menerima itu harus hati-hati. Begitu juga menyalurkan. Mboten Gus insyaallah di sini semua warganya kita tuntun untuk kurban sunnah semua. Monggo, mboten napa. Tapi ngene ku setiap wonten tiyang dugi ngan langsung napa? Panitia langsung nodong mboten napa-apa, Pak. Kurban sunnah nggih. Lho kan kurban asline sunnah. Lho nggih kan kurban sunnah kan nggih kurban sunnah nggih. Ndek atine aku jane entuk pisan aku iki. Sampeyan wajib susah aku gak fakir miskin seumpami. Kurban sunnah nggih. Oh, nggih pun kurban sunnah kula niki. Oh nggih, aman, teng centang kurban kan nama kolom sunnah, kolom wajib. Centang sunnah tung aman. Mboten masalah, nuntun niku mboten dosa jenengan. Nggih, mboten dosa. Nggih. Terus gini ku wau, yang umum ketika kurban sunnah niki terus pembagiannya, penyalurannya dipukul rata. Nggih. Padahal tadi ada ketentuan sepertiga pemilik, sepertiga sedekah untuk fakir miskin, sepertiga hadiah untuk warga muslim sekitar masjid seumpami. Berarti iki dibungkusi sepertiga boten. Gini kok bahasane jangan pun musyawarah umumnya dikei sikil siji, berarti sisa sepertiga dipotong napa diambil satu kaki tadi, sisanya berapa kilo sak kerso. Niki jangan salap sing ten sedekah saged, jangan salap ten sing hadiah saged. Intinya jangan lupakan yang sepertiga niki lho. Ngoten nggih. Jangan lupakan yang sepertiga. Gampangane ngeten. Karena bagian pemilik sudah diparingaken kreseki wis mari. Iki saya ono pira iki? Nggih kathah timbangan. Iki kurban sunah sedaya, nggih sunah kabeh iki. Ditimbang. Sak kersa jenengan. Dibagi separuh-separuh monggo, dibagi 3 lagi monggo. Dibagi 3 lagi, sepertiga khususkan fakir miskin saja, yang 2/3 baru dibagikan secara merata. Karena gini ku berat Pak, menyalurkan itu berat nggih. Amanah nggih. Amanah. Karena di atas satu niku salah kaprahnya di masalah niku, termasuk masalah niat niku wau bagi panitia yang menerima hewan kurban dalam bentuk uang. Mriki ngoten napa mboten? Nggih, Pak. Ten masjid nggih menerami ngoten tiang transfer anu menyedia napa sanggup membeli. Oh, mboten. Hanya berupa hewan. Alhamdulillah. Lek hanya berupa hewan aman jenengan. Karena niat kurban itu bisa ketika membeli, bisa ketika menyerahkan atau ketika menyembelih. Mari langkung saya lek wonten tiyang ngeteraken hewan kurban nyuwun nomor telepone, jagi-jagi. Ini kok jagi-jagi lek terus sebelum hari H, lho. Lah kok ngene wedhuse gak sah iki dibalekaken. Wedhus jenengan mboten sah damel kurban. Ngoten perlu niku. Yang kedua, jenengan saged ta ketika dibeleh niki rawuh. Afdolnya menyembelih sendiri. Lek mboten saged minimal nyeksakaken. Kalau kita menyerahkan, biasanya sing sering salah kaprah niku waktu transfer. Sapi transfer berapa? Niki kita lupa niat sebagai pemilik. Waktu niku niat pareng no mboten? Jenengan dados panitia kurban. Jenengan sanjanten kula, Gus. Sapi ten nggen kula umume tiang-tiang pinten? Sapi niku pinten rebine? 23, 24, 21. Ngan sanjang. Ten nggen kula Gus wonten sapi mek 15 juta. Ningali fotone niki, temenan niki, temen lemu, dempal niki. Nggih.
Waduh, lumayan iki. 15 lah dibagi 7, pinten, Mbak? Kali setengahan kirang langkung kan ngoten nah. Nggih, nggih. Nggih, nggih 7 ping kali mawon pun 14 bonan. Nggih. Wes, lurus tengah lumayan iki. Nggih. Mboten ngantos lurus tengah Gus, nggih luru-luru 22 lah, 2.200.000. Wah, siap, aman. Kula ten jenengan nggih mangke kula transfer. Nggih pun, kula niat kurban sapi tahun niki. Napa sah kurban kula? Sana mboten? Mboten sah. Napa? Lah sapine dereng wonten. Katanya berupa uang, dereng ditumbasaken. Nggih. Lah ya napa terus solusinya? Nggih, kula insyaallah kurban sapi tahun niki. Jenengan panitia kurban, kula nomor setunggal, kula taukil. Saya wakilkan jenengan untuk membelikan kurban sapi saya. Kalau sudah terkumpul 7 orang. Yang kedua, saya wakilkan jenengan untuk niat kurbannya sekaligus ketika nyembelih. Ngoten. Terus taukilnya 2 kali. Karena barangnya belum ada. Tapi lek barangnya pun ada, nyerahaken tenanu. Kula mboten saged dugi kula pas beleh. Pun panitia, kula wakil jenengan nggih niate. Nggih, selesai, aman. Tapi harus diperhatikan, orang yang dipasrai ini harus hadir ketika menyembelih. Karena dia yang niat. Sakniki mboten, sing umum sing niat sing beleh. Padahal sing beleh mboten dipasrai. Atau kadang sing beleh tiyang sanes nyeluk wong liya, engko dikeki dhuwit engko gawe sing beleh. Niat. Sapa jenenge kurbane Pak Dul? Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu al-khudhiyah al-masnunah, saya niat kurban sunnah. Nawaitu sunnatal udhiyah an ba'dul lillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Sret, mboten sah, Pak. Sing beleh dipasrai no mboten? Mboten. Sing dipasrai iku ndek jero kantor mek ngopi ngeten. Lho ya dosa sing dipasrai. Sing beleh mboten dosa. Cuma hewannya tidak jadi hewan kurban tapi hewan soda kok mboten karu-karuan niki sak Indonesia ngeten niki. Saestu 3 tahun 4 tahun yang lalu kita terangkan di satu masjid besar di Malang. Langsung panitia nepuk sirah kabeh. Tuh, keliru kabeh selama iki rek. Waktu niku pemateri Ustadz Faris Harul Anam. Ustadz, berarti selama niki panitia ngeten. Keliru nggih Ustadz? Enggih. Dosa nggih. Nggih asline dosa. Lho kok wonten asline barang, jenengan mboten semerap soalé. Mboten semerap. Alhamdulillah. Mboten dosa Ustaz. Mboten semerape mboten dosa. Gak ngajine sing dosa. Aduh padha mawon Ustaz nggih. Aduh. Ya napa Ustaz? Istighfar sing kathah, taubatan nasuha. Lek keliru ngoten berarti ngijoli Ustaz. Asline ngijoli. Aduh ngijoli rek. Pirang ton sing tak urusi kowe saniki. Wedhus piro, sapi piro, keliru kabeh dadi sedekah kabeh. Nggih. Ya napa ngijoline Ustaz? Carane. Ya napa? Ngan matur niki taun niki panitia sepindah. Nggih. Angsal jatah panitia. Angsal jatahe jenengan dilongi. Panitia angsal 3 kilo. Wis gak wis. Pirang-pirang tahun aku mangan daging. Keliru salah duduk kurban sedekah kabeh tak pangan niku. Saaken sing duwe wedhus dosa tok aku. Njukuk sak cukupe wis. Gawe sarapan tok sak jumput, sisae langsung diparingaken dan fakir miskin atau tetangga mungkin yang tidak dapat. Diniati ngijoli sing biyen-biyen. Ya Allah, ngan semerap Gusti, kula saged nyicil namung sak kresek niki. Kirangan pinten atus tahun kula saged nyukupi. Sing penting kula pun tobat, kula ngijoli. Ngoten. Lek ngan mboten Gus, kula alhamdulillah nembe angsal rezeki sak triliun gini iku ingat tumbasakan kabeh tamel ngijoli. Ngoten carane panitia. Ya, atos urusan niat ini harus diperhatikan. Dipun ngoten niku wau. Menawi mekaten ingkang saged kita sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf, ngapunten ngantos lebih setengah jam. Menawi wonten pertanyaan, ngapunten jenengan WA mawon. Nggih, jenengan WA mawon saaken ibu-ibu. Kula matur niki nggih wonten acara penerimaan santri baru. Nggih mugi-mugi saged difahami, saged diamalaken
Termasuk wiritan-wiritan niku wau sing badhe napa Gus? Ngapunten nggih. Jadi Pak, wiritane ngoten tahlil, sholawat, napa faedahe? Teng Indonesia lek tang janjangi wiritan biyen nyuwun faedah. Wiritan sing wonten ten bulan Dzulhijjah niki tahlil ya intinya untuk menguatkan iman. Sholawat intinya untuk memudahkan kita mendapat syafaat. Terus wonten donga ten mriku. Dongane damel napa Gus? Damel nyaur utang. Keterangan dongane niku ten kitab Kanzun Najah wa Surur. Doa ini dibaca dari tanggal 1 sampai 10 diulang niku berarti minimal 2 setiap hari atau 3 lenjengan mendet diulang tapi sing mengikuti sunnah 3 kali berarti alit cendek dungone ya selama 10 hari. Tujuannya fadilahnya liqadha iddain untuk nyaur utang kula kataku sak M seumpami lek M mawon wonten Pak ten sak kula niki 5000 wonten lek 5000 nggih kataku Gusti Allah langkung sugih lho sinten sing nyaur Gusti Allah sing nyaur lah kan nyuwune ten Gusti Allah kok ngoten napa saged gampang ngutangnya Gusti Allah sak pinten sih sugihne Gusti Allah kathah artone Gusti Allah niku terakhir saat kula tutup damel nguwataken panjenengan mawon iso tak aku wiritan maca donga terus utangku ke sahur saged. Saya dapatkan cerita ini dari buku berjudul Strategi Memakmurkan Masjid yang dikarang oleh Bapak Kusnadi Ikhwani. Sinten niku? Takmir Masjid Al-Falah Sragen yang viral niku. Ten buku niku ada cerita seorang ustadz yang ngajar di Masjid Jogokarian Jogja. Ceritanya ada samping masjid, ada rumah di samping masjid dijual. Terus ustadz ini mendengar kabar rumah itu akan dibeli sebuah rumah sakit non muslim yang suka memberikan pelayanan bagus dan biaya murah. Ustadz mikir, iki lek ketuku rumah sakit iku engko khawatirku akeh wong Islam karena pelayanannya bagus terus sangat murah terkenal rumah sakit ini. Saya khawatir banyak orang Islam yang iktikaf di rumah sakit itu daripada di Masjid Jogokarian. Ong jejere. Waduh, ya opo iki? Tak parani wis sing di omah. Parani Pak. Disade pinten? Oh, damel sinten Ustaz? Nggih kula pengin damel masjid. Lek kersa mangke. Oh, nggih. Nggih lek damel masjid insyaallah kula purun melepas gangsal 12,5 pun. Lek damel masjid 15,5 napa Pak? M. Nggih. M niki maine iki 15,5 M. Nggih. Tapi nggih kula tak sanjang riyin ngempalaken ngan paring wedal kula Pak. Nggih, kula paringi wedal saulan nggih. Kula ngoten asline senengan dituku masjid. Yang napa-napa kula tanggane masjid kae cilik, omahe ageng. Nggih, 15,5 niku ngen saged bayangan piyambak griya sak pinten ageng nggih. Nggih. Are, nggih pun saulan. Wangsul ustate mampir ten masjid. Teng takmir masjid wonten bendahara, ngapunten griya sebelah disade. Nyuwun pinten Ustaz? 15,5 jarine. Ya apa? Masjid gelem ah. Soale krungu-krungu kate dituku rumah sakit iku. Waduh, eman nggih. Ya apa masjid? Ono dhuwit ah. Wonten insyaallah. Bendahara siap tumbas. Kula alhamdulillah ditunjuk dados takmir masjid. Masjid niku griyane Gusti Allah. Kula ngurusi keuangan griyane Gusti Allah. Gusti Allah Maha Sugih. Jawabane bendahara ngoten. Wah iki main kabeh takmire tauhide main kabeh niki. Ya napa? Pun siap nggih? Siap. Nggih pun anu Pak Takmir di-share ten grup jamaah. Nggih Ustaz, di-share. Insyaallah masjid berkeinginan beli rumah di samping ini seharga 15,5 M. Mohon dukungan jamaah. Masjid sudah memutuskan akan membeli dengan modal 50% niat, 50% doa. Mohon doa restunya para jamaah. Karena ditulis ngoten kali
ketua takmir, akhirnya jamaah. Nggih sami-sami ndongakno, Pak. Nggih mugi-mugi hasil. Amin. Mugi-mugi ketumbas. Tung. Pun. Sampai 15 hari dari perjanjian. Sing takmire ketua takmir balik-balik delok HP, gak ono sih jamaah sing Pak Ketua, sudah saya transfer ya. Ngoten gak ono-onoke, mugi-mugi hasil sik donga tok ya opo sih iki. Gak apa-apa wis bismillah pancen aku wingi nulis ya 50% niat, 50% doa. Gak ngomong 50% sumbangan pancen. Bapak wis bismillah. Tanggal 15 ustadznya tadi diundang ke Surabaya. Ya. Ada satu masjid, ada banyak masjid milik satu yayasan. Yayasan ini sing ngundang. Ngisi ceramah temeriku, mantun ceramah di Sanjang. Insyaallah masjid kulo pingin tumbas griya seharga 15,5 M. Saya minta doa restunya. Nggih sami nyuwune minta doa restunya. Sanjange ustadze mboten kami minta sumbangannya mboten. Saya minta doa restunya. Oh nggih mugi-mugi amin. Bon matur dongani wangsul tanggal 15 undangan. Tanggal 20 dereng wonten pergerakan ten grup WA niki saking jamaah. Dadak takmir Surabaya ngebel. Pak Ustad, nggih. Nah, mohon maaf ya, kita sudah ngobrol-ngobrol dengan jamaah masjid yang dari Surabaya, dengan takmir, dengan pengurus yayasan. Mohon maaf, kami tidak bisa ikut bantu untuk pembelian rumah. Kami tidak bisa bantu ngutangi, tidak bisa bantu ngutangi. Oh ya, tidak apa-apa, mohon doanya saja. Tapi bentar Ustadz, kami hanya bisa bantu nutup. Bantu nutup Pak? Kulo bayari, dibayari kali Masjid Surabaya 15,5 M. Tapi karena kita masih butuh proses mengeluarkan uang-uang itu, kami mohon tunggu 3 hari ya. Insya Allah 3 hari lagi kita kirim, kita transfer uangnya. Oke, alhamdulillah, terima kasih. Ditumbas Pak 15,5 M. Ten buku niku wonten cerita niku dan ada fotonya. Ini rumah senilai 15,5 M yang didapatkan dengan modal niat dan doa. Genah Pak. Tauhidnya main niku. Nggih. Takmir mboten kuwatir kan badhe napakaken niki mantun niki dinapakaken di tingkat pinten malih niki wonten live wonten kalatre. Aman. Bahasane sing tak rumati iki omahe Gusti Allah. Gusti Allah Maha Sugih. Mampu nggone Gusti Allah tak pasrahno nang Gusti Allah. Saya tidak mengandalkan kotak amal, saya tidak mengandalkan donasi dan yang saya andalkan hanya Allah saged beres pun. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Nallahu yarzuquna ilman nafi'a wal amal khalis wal maqbul husna ta'lim wa dilala 'alal huda. Wa yasuru bidzalika qalban nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ila arwahi walidina wa muallimina masyayikhina wa dzawil huquqi alaina wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.